Ang line-up produkto sin serbisyong pang construction na sin real estate. Pigbibidang unyan sa tulong aldaw na real estate and construction exhibit, pinakainot kansiring na aktibidad sa syudad ni Naga. Nagpapatrol, May Pulvinara. Tiripon sa JMR Coliseum ang maabot 80 real estate as in construction exhibitors. 50% digdi, hali pa sa Manila, bitbitan man lain-lain indang serbisyo as in produkto para ibida sa tulong aldaw na real estate and construction exhibit o ang Reconex na pigpunan ngunya na aldaw. Padrino kan aktibidad ang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Ginibo mi, bigin baitan mi ang gabos sa mga professionals digdi aro kang civil engineers, mechanical engineers, geodetic engineers, electrical engineers, mga master plumbers, architects, saka ang sarong grupo kang mga real estate brokers. Minukna mi iniyo para at least mahiling kang taga siyudad kang Naga na buhay pala ng mga organization digdi sa Naga. Tampok na aktibidad man ang free consultation pag-abot sa mga may problema o issue sa propriedad. Kadaklan talagang pagbaranga. Alos naka-apat na kami digdi sa Desna ni Guamal duman sa Balyo. Ang kadaklan, barangaan kan magdurugang. Katuwang man kan chamber sa primera bes na aktibidad na ini sa syudad ang gobyerno lokal. On the part of the city government of Naga alone, we have so many construction projects, tourism infra projects that are in the pipeline. And we do hope na makakatabang po ini sa padagos na pagpalago kan ekonomiya kan sa tuya pong syudad. Makatabang sa pag-asigurar na igwa kitang sufisyenteng projects, igwa kitang sufisyenteng mga equipment and tools for the realization of the projects. Bukas sa publiko ang Reconex na matatapos sa Sabado. Parti pa ang aktibidad kan ika-15 taon kan Bicol Business Month. May Pulvinar, ABS-CBN News. Agricultural Mechanization Roadshow para sa modernong pag-uma, nagpuunang unyan aldaw. Mas modernong pag-uma, makakatabang sa mga paraoma sigun sa Department of Agriculture. Nagpapatrol, Thea Omelan. Mga ikipahing ini sa pag-uma, gibo kan sarong kumpanya sa South Korea. Pigpahiling nindaan mga ini sa sarong Agricultural Mechanization Roadshow na nagpuon kasubagong aga sa mga paraoma sa Kabikolan. Moderno asin kayang-kayang gamiton kan mga paraoma. Ang mga modernong ikipahing na ini ang babakalon kan Department of Agriculture para ipagamit sa mga kooperatiba kan mga paraoma sa Bicol. Korea po baga sa mga nasyon na advance pag-abot sa pag-ibuning makinarya. So, pag nahiling ni kan sa tuyang mga farmers, sinda po ang mapili kung arindang gusto nila dyan, saka po ma-procure ang Department of Agriculture. Sigun kay Director Tornilla, dekalidad ang gibok ang South Korea, kaya magayon ini tanganing mas maing kaminar ang mga paraoma. Ang promesa, diit ang gastos, mas dakula ang dilhensya. Kapag nag-mechanize po kita, mababawasan niya sa tuyang cost of production, ang labor costa, magiging competitive ang sa tuyang mga paratanong. Kulit ang mababakal kan DA ipapagamit sa mga kooperatiba ang gobyerno probinsyal kan Albay mas papakusugon subuot ang mga farmers cooperative tanganing dai masayang ang mga siring na oportunidad. May training center din para sa kanila because we have to educate them eh. Kasi kadalasan minsan pag nag-aaway natutunaw yung cooperative at iniiwan nila, nag-walk out. Eh wala naman silang taya, di ba? Hindi gaya ng korporasyon. Ugma ang gobyerno probinsyal asin ang DA sa paghiras kan sarong Korean company sa mga modernong teknolohiya nida sa South Korea. Bagay na dakulaan may tatabang sa mga paraoma na minsan nawawaran na ning paglaom sa pag-uuma huli sa kadakol ng mga angat asin baratong barakalan kan mga produkto. Thea Omelan, ABS-CBN News.